Acharnam dosinam lam chak lam dak pemane phan Kardom la pen non ke bang mi tum dona phan ke nilihin pen ninga klong pen choro par piklo la pen labang solam kan arjana puthak pini litum chithan ponona labang solam kan arjan langmi pik chinam la pen ke itum pangching phirna non ka video bangle labang so alunjir ke tok la pen ke kilon pona bang phumen ke la pohen lo ake hai Mirlongki Rongphar apen music ke pipana bang phumen bang ke sumit borwa sila bang so alunjir la ke asimate music bang ke pipon iglo aben apu ke se parjan pona bang phu bang phemen ke la pohen lo lunse po Mirlongki Rongphar ke hai masir bang solam kan arjan ke se parjan pon iglo apen apu swar lo bang ke Nizora Newar sila bang solam kan arjan ke se parjan dun iglo aben producer bang ke Chitra Bahadur Newar lapen lili teron pi labang hini sila bang so alam kan arjan ke ka producer dun lo mate chepahem phupon lo lapen lapu aberdu thula audio producer ladaka bang ke dilip terang ake hai lapen ke kawe teron pia ke hai pi tumsi chepare ding poniklo lapen no nomar langdam nang polotel bang solam kan arjan along views of hai bang ke 1,02,784 views bang ke le tanglo lapen light bang ke 6.5k anke light lepon tanglo lapen labang so videos mate alam kan arjan ake hai Mirlongki Rongphar YouTube channel se upload pon lo lake 6 May 2026 labang solam kan arjan ke thapon lo sita melang li alam kan arjan ke lang misen sena jok non amat ki views sita me 1 lakh ke abat lo lapen la so alam kan arjan ke lang atom pen nang atom kan ningen duk tame ka chipi atom doji copy ma por tela ta apin so bang ki duk bok ka joini arl so atom ahem ke plang seta joini la dak sita me longdon de det ason si do koklo lapen ke ching si ala mangla pohen lo apin so bang ke isi ka chongda chot amunit pita lapen actress mate swar lo bang ke inut ke plang det abang phipina a joini halapu ahematum chekroi donde da jok alang ituma phan pachikak daklo mapote isi arni alang litum chetong aphan dolo la bang so ka chetong arni arl so bang grab hit pen anke a lapu actor bang hospital an chipon lo sita ka chelangji aphana bang apor pipet dat apin so aphana bang anke lapu ahematum bang si abang so apin so mate actor aphana bang ke arenga hupa so pen ame karpak pat pon tanglo ani ke apin so bang aning tuk chipi pen ke dam aning chot pon ju an pustame do pon tanglo lapu dam bom pen men motor bang amar alang li phana bang ke patong phit lo alang li phan patong phit an pen ke bang ke paklang klip data sonsi do koklo bima prote alam kan arjan mate alang li lonjer ke paklang pon an ke jumi pika pen ke lang me pik ason asir litum kadu kavitum sitami labang so alam kan arjan pilang don page la pen ke like comment me ke bidon page pansini esmono ha YouTube channel hin pentame tuning de doniglo ang tinam na litum labang so alam kan arjan langdam ikthala pen ke homri iktha alang li YouTube channel lo anke like comment me bidon iktha tante pinya video bang lansing ton kokpo kardom do me thak me